Böyle meraqlı papiylerniñ ikâyelerinden soñ, ürmetli seyirciler, biz öz öyle meraqlı adetlerimizge qaytamız, studiyamıznıñ adetleri, daa doğrusı. Biz multfilmden soñ er vaqıt bu güzel studiyada musafirlerimizni qabul etemiz ve bugün de istisna Böyle, olmadı. Elbette, acayip musafirimiz, elbette, cuma künü, aziz teleseyirciler, ve ondan da ğayrı bizde küz mevsimi devam ete. Küz mevsiminde eñ aktual böyle şeylerden birisi bizim bu toylarımızdır. Elbette, qırımtatar qorantası toynı başlağanda ve toy umumen nikâhnen bağlı, aziz teleseyirciler. Şu sebepten bizim ocamıznı davet ettik bu studiyağa. Bizge teşrif buyurdı Eskender Memetov, din ocası. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Aleyküm selâm, Alla razı olsun, sefa Sabah ketirdiñ. şerifleriñiz hayırlı olsun, ocam. Epimizge, bütün milletimizge hayırlı ve mubarek olsun. Ve bundan da ğayrı endi cuma da mubarek olsun. Eh, elbette. Asıl, nasılsıñız, bugün nasıl bizge keldiñiz? Elhamdülilâ, yahşı. Saba turıp, saba namazını qılıp, aman sizge aşıqtım, keç qalmayım dep, mına, Allağa şükür, kelip yettim. Bazı bir şeylernen, malümatlarnen siznen ve bizim değerli teleseyircilernen paylaşmaq içün. Çoq sağ oluñız, ocam. Şu sebepten mına toy meselesine keçsek ve toynıñ böyle acayip başlanması bu, bu nikâhımızdır. Ve şuña binaen nikâhnıñ böyle şartları aqqında tarif etseñiz. Nikâh pek aktual mevzudır. Ve şimdi hususan o nikâhlar çoqtır, toylar çoqlaşa şimdi şu küz mevsimde. Nikâh Allahu Teala tarafından eki musulmanğa beraber yaşamaq içün berilgen bir ruhsattır. Yani İslâm dinimizde apay ve aqay, ekisi musulman olıp, nikâhsız yaşamağa ruhsat yoqtır. Çünki eger yaşasalar beraber, o zina sayılır. Zina da balaban bir günahtır. Allahu Teala buyura, Ve lâ taqrabuz-zina, yani zinağa yaqınlaşmañız, dey Allahu Teala. Onıñ içün Allahu Teala başqa ayet-i kerimede böyle buyura, Ve enkihul ayama minkum, yani nikâh qıyıñız. Peyğamber Efendimiz de, sallallahu aleyhi ve sellem, böyle buyura, Nikâh menim sünnetimdendir, yani menim yaşayışımdandır, menim amellerimdendir. Ve böyle buyura, Femen rağibe an sünneti feleyse minna, Ve kim menim sünnetimden uzaqlaşsa, yani nikâh yoqtır, nikâh yapmaq kerekmey dese, qavuslar içinde aytamız, o bizden degildir. Yani Peyğamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bularnı sıq-sıq tevsiye ete edi ve hususan gençlerge ayta edi, kimin küçü olsa, mal, çaresi olsa, aman nikâhlansın, yani evlensin. Çünki nikâh haramdan em qız balanı, em oğlan balanı qorçala, qorçalay. Ve, elbette, nikâhnıñ şartları bar. Birinci şartı, icap ve qabul, yani, rusça aytsaq, voleizъyavleniye deymiz, yani, aqay ayta, men qabul ettim, yani, üç kere ayta, bir kere ayta, farqı yoq. Bir de apay kişi ayta, razı oldım. Ondan soralar, Üçünci seferinde o aytmaq kerek. Edepke köre mümkün aytmamağa da. Çünki aytmaması, yani susması demek, e, men razım. Eger yoq, men razı degilim dese, o endi demek ki, razı degil kelin. Amma Öyle aytarmı? Aslı endi qapığa qadar keldi, endi artqa yol yoq. İşte. Ya da onıñ vekili, yani qıznıñ vekili de ola bilir. O, yani o, onıñ adından o vekil laf ete. Babası ola bilir, ağası, emcesi kibi insanlar. Ekinci şartı, şaatlarnıñ olması ve üçünci, mehir, mehir meselesi. Şaatlar, elbette, şaat er adam ola bilir. Amma umumiy olaraq şaat erkekler ola, qadın da ola bilir. Bir taraftan eki qadın olmaq kerek, yani bir qadın iç bir vaqıt şaat olamaz. Ve. Mümkün eki taraftan erkekler mümkün, o farq etmez kim ola bilir. Babası ola bilir, dostu ola bilir, ağası, er bir musulman birisi olmaq kerek, tanışı. Ve aytqanım kibi, eki tarafta ekişer qız olamaz, çünki ruhset berilmey. İlla bir tarafta erkekler olması kerek. Ve, elbette, mehir meselesi, mehir de pek aktual bir şey. Yani o ne demek? Aqay tarafından, yani kiyev tarafından kelin tarafına, kelinge berilgen bir hediyedir. Bunıñ manası şudır, başta qıznıñ iffeti, namusı güzel olğanı içün, yani onı, yani onı babası yetiştirdi, terbiye berdi, qız da özüni pek baqtı, bir şeyler ögrendi. Yani bir şekilde sanki bir qıymet beremiz, sanki bir, yani onıñ qadrına yetemiz. Ekinci manası, hayatta er bir şey ola bile ve birden apay ve aqay ayırılışsa, o mehir hediyesi qadınğa ilk vaqıtlarını keçirmek içün bir bir mal olaraq, bir yardım olaraq qala. Çünki mehir hediyesi qadınnıñ şahsiy mülküdir. Çünki, mına bilesiz, ayırılğan soñ adamlar bölüşeler, bu seniñ olsun, bu da benim, menim olsun. Mehir hediyesi ise bölünmey, o, öyle de qadınnıñ mülkü olaraq qala. Eskender oca, mına tarihke nazar taşlasaq, çoq nikâhlarımız böyle qıznıñ evinde quyula edi, şimdi aktual camilerde keçirmek oldı. Ne sebepten? Men bellesem, Biz 70 yıllıq sovet zamandan, zamanında 70 yıllıq uyqudan, yani uyanğan soñ, diniy, maneviy uyqudan uyanğan soñ, İslâm dinimizge sarılmağa şimdi başladıq. Ve nikâhlarımıznı qıyğanda, güzel olsun dep, nikâhnıñ manası daa teren olsun dep, daa kerçek olsun dep, camilerde keçirmege başladıq. Elbette, İslâm dinimizde buğa iç bir yasağı yoqtır. Amma bazı şeyler bar, olarnı, olar mıtlaqa yapmaq kerek. Meselâ, İslâm dinimizge köre, er bir musulmannıñ belli bir temizligi olmaq kerek. Meselâ, gusül abdest, aqayğa, apayğa. Gusül abdestini bozğan hallar Em erkekte, em qadınlarda bar. Bularnı seyirciler, teleseyircilerimiz ögrene bilir kitaplarda, amma men şunı qayd etmege isteyim. Yani, camimizge kelgenimiz vaqıt epimiz, episiniñ, kim kirgen olsa, gusül abdesti olması kerek. Gusül abdesti olması kerek. Ve gusül abdestini bozğan halda ne erkek, ne qız olmaması kerek. Teleseyircimiz yahşı añlay bu meseleni. Ve daa bir noqta bar, hususan bunı altını, astını çizip aytmaq isteyim. Camimizge kelgenimiz vaqıt urbamız belli bir şekilde olmaq kerek. Yani qadınlarımıznıñ, qızlarımıznıñ daa çoq yaş qızlar kele, şu merasimlerde iştirak ete, alıp baralar, alıp keteler, yardımcı olalar. Qısqa anter olmaycaq. Şurada açıq yerler olmaycaq. Başlarında güzel bir yavluq olacaq. Hususan, tek camide degil de, aslında bütün vaqtımızda da qadınlarımız, qızlarımız güzel kiyinmek kerekler, namuslı kiyinmek kerekler. Çünki eger er bir yer açıq olsa, o endi oña baqarsıñ ki, musulman degil sankim. Bellersiñ. Çünki Peyğamber Efendimiz salâlâhu aleyhi ve sellem buyura, Men teşebbehe bi kavmin, fehuve minhum. Kim bir milletke, bir halqa oşamağa istese, demek o ondandır. Peyğamber Efendimiz salâlâhu aleyhi ve sellem buyura. Bizim ise mantığımız, qaidemiz İslâm dinimiz boyunca qadın. Qadınnıñ bütün, yani nasıl aytam, bir cevher kibi, dragotsennost. Ve qadın öz güzelliklerini saqlamaq kerek, ortağa saçmamağa kerek. Ve o güzellikler tek kim içün? Aqayı içün. Ve onıñ içün er qız, başta ana-babadan başlay bu şey. Ana-babası qızğa bunı aytmaq kerek. Qızım, ifaçıq yaşından berli, on, on beş yaşından berli aytmaq, aytıp añlatmaq kerek ki, qızlarımız bunı bilip yapsın, bilip yapsın. Yani anam öyle istey dep degil, bilip yapsın, çünki bu şeyde menim içün bir fayda bar, bu şeyde menim içün bir hikmet bar. Allah Teala razı degildir. Ve inşallah şu nikâh merasimlerimiz daa güzel keçe. Elbette, mümkün de yapmağa evde nikâhlarımıznı, amma şimdi kütleviy bir şekilde yapıla ve camide yapılsa, iç bir mania, bir yasağı yoqtır. Amma, kene aytqanım kibi, şu ince Amma pek müim olğan qaidelerge, noqtalarğa mıtlaqa diqqat etmeleri kerektir. Şu sıradan soramağa isteyim, İskender oca, aytsañız, mına bizim böyle istegi olğan vatandaşlarımız nikâh keçirmege camilerimizge ariza yazmaq kereklermi ya sizge kelip bu künni belgilemek kereklermi? Elbette, kelip haber etmeleri kerek. Mına biz şu yerde, şu vaqıtta size nikâh qıymaq isteymiz. Ariza yazmağa iç keregi yoqtır. Mında müim bir noqta daa bar. Mıtlaqa eki genç devlet ZAGSından keçmeleri kerek. Ya da imam efendi bilsin ki, şu, mesela, nikâhtan soñ şu eki genç baracaqlar Devlet ZAGSına, çünki Müftiyatta bir çoqtan bir qarar çıqqan edi, eger devlet registratsiyası olmasa, biz de nikâhımıznı qıymaymız. Çünki bundan türlü-türlü problemalar peyda olmağa başlay ve şu problemalarnen adamlar kene kele kimge? Müftiyatqa, siz nikâh qıydıñız. Bizde yuridiçeskiy bir quvetni, quvetke daa çoq saip olmağanımız içün o problemalarnı hal etip olamaymız. Çünki bu problemalarnı devlet registratsiyadan soñ hal ete belli bir şekilde. Kerçekten de meraqlı. Yani, eger de nikâh yapmağa istese, ürmetli seyirciler, ZAGSqa, ZAGStan bir qaç belgilerni ketirmege kerektir. Neyse, ocam, subetimiz soñuna yaqınlaşa. Sizden endi bir çoq şeylerni ayttıñız. Endi de tevsiyeler kibi bir şeyler eşitildi. Bu urbalar, qıyafetler meselesi, elbette, müim bir şeydir. Amma ep biri, bizim seyircilerimiz içün daa bir şeyler tilemege istermisiñiz? Bizim teleseyircilerimiz içün şunı aytmaq isteymiz. Kim olğanlarını iç de unutmasınlar. Tarihımıznı Müfti efendimiz Hacı Emirali Ablayev er vaqıt aytqanı kibi, tarihımızge pek yahşı baqsınlar. Tarihımıznı güzel incelep bilsinler. Çünki şimdiki künümizde cevaplar tneondaki, tneonki künlerin içindedir. Yani tarihımızdedir. Tarih ep tekrarlay. Ve başta kim olğanımız, nasıl bu alğa keldik, bizim ecdadlarımız kim edi, dinimizge nasıl sarıla edi, dinimizni nasıl küte ediler, şularnı menden şahsen ögrenmeleri, ögrenmeleri tevsiyedir. Çünki kim öz Keçmişini bilmese, onıñ kelecegi de pek qaranlıqtır. Şunı tevsiye etmek istedim. Doğru sözleriñiz, sağ oluñız. Pek quvandıq, keldiñiz ve bizim vatandaşlarımızğa böyle acayip mevzunı añlattıñız. Ve elbette sizni bu studiyamızda bekleymiz. Sağ oluñız. Alla razı olsun. Mubarek cuma künleriñiz hayırlı olsun. Alla razı olsun, sizge de şay olsun. Çoq sağ oluñız. Ürmetli seyirciler, yayınımıznı devam etemiz ve bu mevzunı devam etemiz, aziz teleseyirciler, böyle Kezlev şeerine yol alacaqmız, onıñ böyle güzel meçitlerinden, camilerinden birincisinen tanış olacaqmız. Keliñiz, beraberlikte seyir eteyik.